Morning Tinejang. Ndi nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Kenya. Ndiye inu takugwirani chakumwa tenticheze. Mayi uyu dzina lake ndi Sharon Otieno. Ndipo mu chaka cha 2018 anali ndi zaka 26. Sharon makolo ake akuti anali wanzeru. Ali ku skulu, anachita bwino kwambiri primary kenako secondary school. Kenako anapezeka kuti ali zaka 21 anakumana ndi bambo wina dzina lake Henry Sipu. Anapeza kuti anayamba chibwezi ndi anatenga mimba, anabereka mwana. Koma bamboyo sanakhazikike, anapeza kuti wathawa ndi anali single mom kwa kanthawi. Sharon anayamba business yogulitsa kaunjika munsika, kwina kumathandiza mwana komanso makolo ake amamuthandiza kulera mwana wake uja. Ndi akupanga business yake anakumananso ndi bambo wina amene anali mphunzitsi dzina lake Bernard Okuta. Bernard anamukonda kwambiri Sharon mpaka na ananena kuti okay tipange chinkhoswe. Anapanga chinkhoswe kwamba kukhala limodzi ngati banja. Kenako anaberekera ana awiri kuphatikiza wina uja ngati ana atatu. Mamuna aya amamukonda, amakhala naye bwinobwino. Bernard amamusunga bwinobwino, panalibe vuto. Nde Bernard anayamba kufuna kuti alipire bride price, koma akuti Sharon ananena kuti bola ndipite ku skulu. Makolo ake so Sharon ananena kuti ayi mulipirireni ku skulu, ndalama imeneyo ya bride price iweti inalinga amakhala kuti ndi banja. Koma abambo a Bernard ananena okay fakuti ndi wanzeru timulipirira skulu. Nde anamulipirira skulu Sharon chifukwa choti abambo anali aphunzitsa ku high school, amakhala ku manyumba aziphunzitsi aku skulu zabwinobwino. Nde anamulipirira ku university. Anayamba maphunziro ake ku Rongo University komwe amapanga study medical records and information kati degree yet. Amuna ake kuti amayesetsa kuti uko akugwira ntchito salary ya mphunzitsi akudyesana komanso amulipirira iye ku skulu. Nde atapita ku skulu Sharon anasintha zochitika zake, analuza interest mwa Bernard uja. Iye amafuna amuna apamwamba kwambiri, andalama kwambiri osati mene amaonera amuna akewo. Nde anapezeka kuti chifukwa choti amaluza interest kwambiri, amuna ake aja anachita notice kuti munthu uyu chidwi alibe ngakhale ndikumulipirira skulu ndikumpangira chilichonse. Nde Sharon anakatenga ana ake anakasiya kwa makolo ake, nditi ana ake onse atatu chifukwa choti analibe interest mbanjamo. Anayamba nomapanga zake, analaka dali ku university kuja. Ndati anapempha nzake kuti ampezere munthu oti mamuna ngati Bless atetero oti wa ndalama otero. Ndi nzake ati anampasa namba ya governor wa ku Kenya komweko dzina lake Okoth Obado. Anali zaka 59, munthu odziwika kwambiri, agavana olemera kwambiri oti oyenda ndi ma president yawa opanga zinthu zoti ma position apamwamba kwambiri. Nde anatenga namba ija nkwamba kuwalembera ma message abamba choti ati samamuziwa agavana koma anangoda bamba landira ma message kuti ndine wakuti kuzichita introduce kwamba matumiza ma pictures zake zithunzi. Ndi abambo aja anatengeka Obado kutengeka mpaka nayi tetika kumane. Anamulipirira ndege nkumulipiriranso hotel, Intercontinental Hotel ku Nairobi. Anakakumana naye chibwezi chinayambira patipo, chinayambira pamenepo. Nde Sharon atayamba kuyenda ndi agavana Obado, moyo wake unasintha. Amampasa ndalama kwambiri. Nthawi zonse Obado akamati akamapita kumalo kaya ku Nairobi kaya kuti amamulipirira ndege kunena kuti tetika kumane ku hotel yakuti, mpaka na amamusungira room mu hotel ya special, amadya zabwino. Anayamba kukhala moyo wina wake, life ya high icha yomwe iyeyo amatani, yomwe iye amafuna sena ndi life yomwe ankakhala poyamba. Ndi anayamba kupanga front moyo uchaiti kuonetsera kaya pa social media anga achani kunena kuti munthu yuti zinthu zikutani, munthu zinthu zikuyenda. Patatha miyezi Sharon anayamba kuopa kuti life imene yakhoza kuiluza iti yapamwambaye, amafuna kuti ikhale permanent. Ndiye amafuna kunena kuti adzakhale ngati mkazi wachiwiri wa agavana aja. Pamene agavana aja ankangoti kansikana aka basi amamutenga kuti angopanga zachibwana. Ndiyeyo anapanga zoti atenge mimba. Sharon anatenga mimba, anakhala chete kwa miyezi ngapo. Kenako itakhazikika mimba ija pamene anatumizira message awo Obado aja kwauza kuti yani ndili ndi mimba. Ndi atangwauza choncho awo Obado aja anasiya kumpanga contact, samamwimbiraso foni, samapanga zonse zomwe amapanga za excited zija zinathera pompo. Ndi abambo aja anamutumizira ndalama 30,000 shillings kunena kuti akachose mimbayo. Ndiye analalatira kwauza kuti sindingachose mimba ndipo sindikuchotsa. Ndi anayamba kumavutana kumayesesa kuti achite contact. Ndi amampanga ignore, iwo amati nampasa ndalama kuti akachose sakuchotsa. Ndi ataona kuti sakumuyankha anayamba kumafufuza anthu amene amadziwana nawo agavana aja. Ndi
agavanawo munthu oti wamkulu mu boma eti kwamba matumizira anthu arandom ma message kunena kuti ndine chibwezi ndili ndi mimba sakundiyankha mpaka anafufuza mpaka anapeza phone number ya mwana wawo wa agavana awo bado atanamutumizira mwana wawoyo message kunena kuti ndine Sharon ndipo ndili ndi mimba ya abambo ako ndibereka brother wako posachedwa apa uwauze mai ako kunena kuti kukubwera mwana wina nde mpaka nadi uthenga unakawapeza ndani akazawo agavana aja ndi kwawo kunali mpungwepungwe kunena kuti chikuchitika ndi chani ndi ndani amene akuuza anthu kunena kuti ali ndi mimba nde awo bado analibe choice anavomera kunena kuti ndizoona aperekadi mimba kwa mtsikana kupepesa family chani akazawo atana akwiya kwambiri anawo kuti kunali disruption mu family koma almost like kuti ananena kuti ndipanga nazo deal nkupezeka kuti anamuuza so Sharon uja abambo awo anatumizira ma message kunena kuti ndikupasa ndalama uchotse mimbayo ndiyo janendo kale kuti satani sachosayi if anything anapanga demand kuti ampase ndalama anati amugulire nyumba ya 25 million shilling ku Nairobi kapena ku Kisumu komanso ampase 5 million yoti azizisamalira asamalireso mwana amugulire galimoto yapamwamba kwambiri edi yoti yolingana ndi status yoti azioneka kuti yeye ndi mkazi wa governor ndipo akubereka mwana wa governor ndawo bado achana kana ananoti ndalama zonsezo no anatsitsa ndalama icho chabwino ndikupasa ndalama yocheperako kuchonchi iye uja anakhanga tiwavomera kenako kusintha Sharon uja kuti no ndikuti ndikufuna mundipase izi awo bado achana kanaso ndikuti no chabwino ndikumangira nyumba ya 4 million shillings ndikuyikiramo china chilichonse katundu yese nyumbamo ndipo mwanayo ndizimuthandiza nde Sharon uja nayo vomera zitaoneka ngati anthu aja amvana Sharon ujaso kutumiza message ina kuti ndikufuna mundipase 200,000 shillings pompano ndikufuna ndipite kuchipatala zosamalira za mimba za kuchipatala chani nkuwauza kuti mukapanda kundipatsa ndimuza journalist alemba zonse mu news aulula zonse zikuchitika apazi kunena kuti anampasa mimba kuseri kwa akazawo komanso amati awayalusa aulula ma details za ubwenzi wawo onse ma messages onse zonse amamulipirira ndege chilichonse ananena kuti nditani ndichiulula ndizika mu news anapanga contact Nation Media Group newspaper yake yomwe anapanga contact ngumpanga anayankhula ndi journalist ochedwa Barack Odua anamuzana kuti ndi nkhani yokhudza Obado ndi apange expose chani nde komasa anapange expose anatani anawachita woni kuna kuti ndiulula chilichonse mukuyenera kumandipasa ndalamazi mukuyenera kumatere nde Obado aja agavana aja anavomera amatumizano anthu awiri wina anali personal assistant wawo winanso munthu wina ngati mpolisi chonchi kunoti atakakambani naye pena kuwapatsa ndalama kuti kampaseni ndalama nde anapeza kuti pa 3 September 2018 anawuzidwa kuti tikakambirani tikhale ndi meeting ku hotel amakakambirana ndi Barack nyamata wa journalist uja wa ku media group komanso kunapita personal assistant wa Obado aja akakambirana kunena kuti apanga bwanji nkhani ipite mu news kapena apeza njira ina ati Sharon amayi ake anazamuletsa anamuza uneno kuti izizi sindikuziona bwino ndikuona ngati sizitha bwino mukanangozisiya koma iye amaona kuti zimpasa security yokhazikika ndi anthu ananyamuka auti anapita ku Graka Hotel komwe anali ndi meeting anapita ku Sharoniyo kunapita Barack amene ali journalist uja ndi kunapitanso personal assistant wa Obado aja Obado kunalibeko anapita mangopita anthu owayimirira nde panaliso munthu wina ngati mpolisi ananyamuka anapita kumeneko anakumana kenako ananena kuti kayapite malo ena kazinakhala bwanji ananena kuti panjapo pali taxi tonse tikwera taxi tipite nde onse anakwera taxi ija kunyamuka nde personal assistant uja ananena kuti tayimani apo ndikufuna ndipite ku toilet atanayima ngati pa filling station chonchi ayima iye uja kuzatuluka personal assistant ija kenako munangolowa anthu atatu mgalimoto muja personal assistant uja atatuluka journalist ali momo taxi driver ali momo Sharon ali momo anthu aja anali ndi zoopsezera mifuti ali ambani kuyendesa galimoto anayima pena panali galimoto ina anawatulusa galimoto ija nkuwapanga force kuwalowesa mgalimoto inayo nkumapita wachosa mu taxi ali nde amamenyedwa mgalimoto muja ndi journalist yemwe uja iye anangopitirako ntchito kuti akuti kulinkhani uku koma anapezeka kuti he was caught up in the crossfire atitafika chapansika pena pake galimoto ija ikuyenda
journalist uja anakwanitsa kutsegula chiseko ndikudumphamo mgalimoto muja. Atanangodumpha ndikuyamba kuthawa. Nde anthu anali mgalimoto muja anakanika kuti ayime ayambe kumuthamangisa fa kunali anthu kwinako. Atanathawira straight ku nyumba kwa abambo ena ake kanena kuti ndathawa, anthu anatichita kidnap, antenga Sharon. Koma iye analata vulala kwambiri. Basi tu anthu nkuimba foni ku polisi kuti akuti kwachitika izi, Sharon wachitidwa kidnap, amakakambirana kaya zokhudzana ndi agavana awo bado. Anthu nkuyamba kusakasaka kuti Sharon ali kuti. Anamusakasaka for 2 days. Kenako munthu wina woweta ng'ombe anapeza kuti anampeza kutchire. Anthu anapeza thupi lake. Nthawi imeneyo anali ndi mimba ya miyezi 7. Anapeza kuti analoti amugwiririra azibambo aja, komanso anambayabaya ndi mpeni kunsanaku ndi kumlezaso pakhosi. Sharon anaphedwa, mwana wakenso anafera patipo, anafera pomwepo. Ndi inali nkhani yayikulu kwambiri. Anthu ananena kuti ndiye kuti anatuma anthu andandani nda governor aja awo bado. Nde a personal assistant anagwidwa. Ngakhale personal assistant anatsika, ananena kuti akupita ku toilet. Anagwidwa nawo kunena kuti ukhanga kuti umadziwa inali njira yoti umakayima dala pamene popo utuluke cholinga achifwamba watani achifwamba alowe mgalimoto. Anammanga, mpolisi uja anapita nawo anammanga. Nde anthu atatu amene anapeza kuti anali achifwambawo mpaka lero sadziwika kuti ndi ndani, sanatchulidwe kuti ndi ndani, palibe amene anachita identify. Nde nkhani inakula, ana skulu atavuta kunena kuti no, ngani yonseyi mwini wake weni ndi governor uja. Zimakhanga kuti awuphimbika chifukwa cha position, ndale, chani. Nde anthu amangozungulira nayo nkhani, kuvuta, kutani mpaka na zinapeza kuti nayenso anatani, nayenso anammanga. Anammanga mu 2023. Amanga kuyamba kumufufuza nkupeza kuti iyeyo analali in contact ndi anthu aja. Nthawi yonse amanyamuka anthu aja kupita kukakumana ku hotelo kucha. Zonsezo iye anala kuyankhulana nawo. Koma ananchotsa, anantulusa prison ulendo wina unena kuti ayi palibe umboni. Anthu ndi anavutaso kwambiri kenako anammangaso. Basi zomwezo mangoti ayi uyu atuluke, uyu abwerere, uyu atuluke. Koma in the end pa 23 July chaka chinocho 2026 agavana awo bado apezeka olakwa pokhala mastermind amene anakonza chiwembu chomwe chinamupha Sharon. Komanso personal assistant nayenso anamangidwa nawo, anapezeka olakwa limodzi ndi mpolisi uja. Anthu atatu achifwamba amene anali mmenemo sadziwika kunena kuti anapita kuti, ndipo ma identity awo sadziwika. Journalist anavulala, koma iye ndi amene anapereka umboni waukulu kwambiri umene unapangisa kuti agavana awo bado atani amangidwe. Imene ndi nkhani ya Sharon ku Kenya. Zikomo kwambiri.